Inatsisartut ataatsimiinnerisa KNR Radiokkut toqqaannartumik aallakaatinneqartalernissaat Inatsisartuniit inatsisiliuniarneqarpoq. Tamannalu tamat oqartussaaqataanerannut innarliisinnaasutut Danmarkimi tusagassiortut peqatigiiffianniit nalilerneqarpoq. Politikerne skal holde sig fra at øve indflydelse på radio- eller tv. Politikerit TV-mi radiomilu aallakaatitassat akuliuffigisussaanngilaat, taamaaliorunimmi qulaaniit aalajangiisarnissamut killissarititaasoq innarlissavaat. Marlunngornermi Qanorooq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Ullut makku politikkikkut aalassasimaarfiupput. Taamatullu ukiup affaa kingulleq aamma Partii Siumup iluani pisoqangaatsiarluni. Naalakkersuisoqarfiit arlallit taarseraaffiupput, tamannalu Siumut siuttuisa oqallinnerannik tunuarnernillu nassataqarpoq. Oktoberi 2014 Siumukkormiunit erinarsuataarfiuvoq. Kim Kielsenip Lars Emil Johansen ajugaaffigalugu partiimi Siumumi siulittaasutut qinigaavoq. Qaammatinili kingullerni pisut erinarsuataarfiuallaanngillat. Lars Emil tassani avissaartuutsitsinermut ilaanni siuttuuvoq. Partiip iluani oqallinneq taanna uanga avissaartuarnitut isiginngilara, taannalu maannakkut pivoq. Naalakkersuisooqatigiit ukiarmi taarserneqarmata oqartussaaffiit pingaarutillit Siumup ataaniikkunnaarnerat pillugu Inatsisartut siulittaasuata Lars Emil Johansenip Naalakkersuisut siulittaasuat isornartorsiorpaa. Kielsenili tapersersorteqarnerulluni unnerpoq. Immaqa oqarsinnaavoq quliippat taava immaqa sisamat. Sisamat Lars Emilimiipput? Ja. Arfinillit. Ja. Kommunalbestyrelsimut qinersinissaq eqqartorneqalerportaaq. Naalakkersuisuusimasoq Martha Lund Olsen Kommuneqarfik Sermersuumi qineqqusaarniarnini eqqarsaatigimmagu Naalakkersuisut siulittaasuanit tunuartinneqarpoq. Oqarsimavunga ussernartorsiorsinnaallunga. Taava taama tassa oqaaseqarnera taamatut kinguneqarpoq aqaguani tunuarsitaaninnut. Aamma naalakkersuisuusimasunngortup Vittus Qujaukitsup naalagaaffeqatigiinneq pillugu siorna oqaaseqarnera aalassatsitsivoq. Nunatta piumasai naaperiarneqarsinnaanngippata allatullu ajornarluinnarpat taava Amerikkarmiut nunatsinniit anisittariaqarpagut. Tamannalu isumaqarpoq Kalaallit Nunaat namminersulivitsinneqartariaqartoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq danskit aviisiinut taama oqarpoq. Qujaukitsulli oqaaseqarnera pillugu Kim Kielsen decembarip 13-ianni siorna ima allappoq. Amerikamiut nunatsinniinnerisa atorunnaarsinneqarsinnaanerat naalakkersuisuni oqaluuserineqarsimananilu aalajangiiffigineqarnikuunngilaq. Pisut kingulliit ippassaq pipput. Naalakkersuisut taarserneqarput. Ilaatigut Qujaukitsup naalakkersuisoqarfia avinneqartussanngormat. Taamaattumik taanna aallaavigalugu uanga nalilersuinera aallaavigalugu imminut isigisinnaassaguma isumaqarpunga pitsaanerpaajusoq atisakka tigullugit ingerlavugut. Politikkikkut naliliisartoq Aksel Ingemann Jeremiassen tamassa. Siumup iluani aaqqiagiinngittoqarpoq. Vittus Qujaukitsoq Kim Kielsenilu naalagaaffeqatigiinnerup iluani nunanullu allanut politikkimut tunngasunik isumaqatigiinngillat. Martha Lund Olsen tunuartitaaratarpoq. Taavalu Lars Emil Johansenip Kim Kielsenip Sermitsiami isornartorsiorpaa. Tamanna isumaqatiginngittaqattaarnerani susoqarnerani takutitsiva? Imaassinnaavoq imaluunniit massakkut pissutsit atuuttut eqqarsaatigissagaanni pissutaaqataasoraara 2014-imi Siumut immikkut ittumik ataatsimeersuarnialermat imaluunniit ataatsimeersuartussanngortitaammat pilersaarutaanngitsumik Kim Kielsen siulittaasup qinigaariataarpoq taavalu unammillertiminik amerlanerussuteqarluarluni siulittaasunngorluni. Tassaniippoq taava naalakkersuinikkut siunniussat anguniakkat taava naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutit inissitsiternissaat. Kisianni tamatuma kingorna immaqa erseqqinngitsumik imaluunniit tuttuiginassutsimigut innarliisinnaasumik aalajangiisoqarsimavoq piffissap tamatuma iluani. Ukua politikkikkut qullersanik isumaqatiginngittaqattaarnerat Siumumut qanoq sunniuteqarpa? Siumup iluani pinngitsoorani immaqa assigiinngitsunik pisoqaqattaarpoq, soorlu Naalakkersuisunut soraarsitsisoqaqattaarpoq imaluunniit naalakkersuisooqatigiit nikittarput, taavalu kommuneqarfiit ilaanni soorlu qinersiviit kingulliit ilaanni assigiinngitsunik pisoqarpoq, tuttuiginarnerpaanngitsunik imaluunniit eqqarsariaallatsitsisunik, taavalu naalakkersuisuutitaartunik partiimut immaqa siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu innarliisinnaasumik. Siumup partiip iluani eqqissimisoqassappat qanoq iliortoqartariaqarpa? Takusinnaasakka naapertorlugit siulersuisuunerit akunnerminni oqaluuserisariaqarpaat nililersorlugulu maani killiffitsik naapertuilluarnersoq imaluunniit allannguisoqartariaqarnersoq, aqutseriaaseq allanngortinneqartariaqarnersoq, taavalu tamatuma saniatigut aamma immikkoortortaqarfiit qisuariaatariaqaraluarput imaluunniit nalilersueqataasariaqaraluarput naammaginerlugu imaluunniit naammaginnginnerlugu taamatut inissisimaneq. Aksel Jeremiassen, kingusinnerusukkut uterfigeqqikkumaarpakka sammisamut allamut. Kalaallit sakkutuujusussaatitaalerlik. Taama Dansk Folkepartimi ilaasortat siunnersuuteqarput. Siunnersuutaallu Folketingimi ullumi oqaluuserinneqarmat nunatta Folketingimi ilaasortaatitaasa itigartilluinnarpaat. Sakkutuujusussaatitaaneq kalaallit inuusuttaannut atuutsinneqassanngitsoq Aaja Chemnitz Larsen Inuit Ataqatigiinneersoq attavitsorlu Aleqa Hammond isumaqarput. Nunatta sorsunnermut peqataanissaanik kissaateqartoqarpat nunatsinni qinikkat tamarmik akuutinneqarnissaminnut periarfissinneqartariaqartut Inuit Ataqatigiinneersoq isumaqarpoq. Nuka Ole Berthelsen Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffiata siulittaasuatut tunuarniarpoq. Siulittaasutut tunuarnissani piffissami naatsumi eqqarsaatigilluareerlugu tunuarniarluni aalajangerpoq. Kattuffillu maajip ulluisa 20-anni ataatsimeersuarpat sassaqqinniarani tusagassiuutitigut nalunaarutigaa. Inatsisartut ataatsimiinnerisa toqqaannartumik KNR-atiukkut aallakaatinneqartalernissaannik siunnersuut Inatsisartuni aqagu oqaluuserineqassaaq. KNR-atiukkut aallakaatitsisalernissap Inatsisartunit aalajangiunniarneqarnera soqutigisalinniit arlaqartuniit soorlu Danmarkimi tusagassiortut peqatigiiffianniit ernumanartoqartinneqarpoq. Radio ikikkaangatsigu Inatsisartut ataatsimiittut tusaaneq ajorpagut. Ukiummi aappaa avillugu raatiukkut tusaasimanngilagut. Tamannali Inatsisartunit allanngortinniarneqarpoq. Inatsisartummi ataatsimiinneri tamarmik raatiukkut toqqaannartumik aallakaatinneqartalernissaat inatsisiliuunniarneqarpoq. Tamannali tamat oqartussaaqataaneranut innarliisinnaasutut Danmarkimi tusagassiortut peqatigiiffiannit nalilerneqarpoq. Politikerne skal holde sig fra at øve indflydelse på radio- eller tv-program. Politikerit TV-mi raatiumilu aallakaatitassat akuliuffigisussaanngilaat, taamaaliorunimmi qulaaniit aalajangiisarnissamut killissarititaasoq innarlissavaat. Killissarititaasormi qaangerneqarani tusagassiuutit arlaannaannulluunniit attuumassuteqaratik aalajangiisarnerat pingaaruteqarluinnarpoq. Tusagassiuutit kiffaanngissusillit tamat oqartussaaqataanerannut toqqammavittut ilaalluinnarmata. Ataatsimiissutigineqartussaq Inatsisartut siulittaasoqarfiannit siunnersuutigineqarpoq. Inatsisartut siulittaasoqarfiannit aalajangiiffigisassatut siunnersuutigineqartumi tunngavilersuutigineqartoq tassaavoq: Innuttaasut qinikkat aqqutigalugit oqartussaaqataanerat tunngavigalugu naalakkersuinikkut ingerlatseriaatsitsinnut inatsisiliortussatut qinikkat oqallinnerisa malinnaavigisinnaanissannut innuttaasut periarfissaqarnissaat aallaaviulluinnarpoq. KNR-imi pisortaq Carl-Henrik Simonsen siunnersuut pillugu tupaallassimaneqarpoq. Nammineerluta oqartussaaffigisartut taarsiassiornermi aamma oqartussaaffigisartut tassa iserfigineqarpoq aalajangersorneqarlunilu taannalu nunanut allanut takussaanngilaq, taamaammat tupannalaarpoq soorunami taamatut siunnersuuteqartoqarnera. Demokraatit isumaqarput siunnersuut qulaaninngaanniit aalajangersaanerusoq. Ersarittorujorujussuuvoq uagutsinnut demokratiimik innarliinerusoq. Taavalu aamma nalunngilluinnaqqissaarparput Demokraatini diktatorini nunani aqunneqartuni tamakku pissutsit atorneqartut. Sammisaq pillugu Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen oqaaseqartinniaraluaratsigu oqaatigaa Inatsisartut oqaluuserisassaq aqagu oqaluusereerpassuk aatsaat oqaaseqarumalluni. Kultureqarnermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Nuuk TV-mut sapaatip akunnerata siuliani oqaaseqarpoq. Qanoruumullu oqaaseqarumanngilaq, aqagu aatsaat oqaluuserineqareerpat Lars Emil Johansenitulli oqaaseqarumalluni. Taamaakkaluartoq maaniippoq Aksel Ingemann Jeremiassen, taannalu oqaaseqarusuppoq. Una Inatsisartut qulaaniit aalajangiillutik KNR Radiokkut toqqaannartumik aallakaatitsisalernissaat tamat oqartussaaqataanerannik innarliissasoq uani ilanngutassiami oqaatigineqarpoq. Inatsisartulli siulittaasoqarfiat killormorluinnaq isumaqarpoq. Sorliit ilumoorpat? Siullermik oqaatigerusuppara nunat suulluunniit imaluunniit namminersuleriartoq, naalagaaffinngoriartortut pisariaqartinnerpaartaasa ilagivaat tusagassaqartitsivik, raatiukkuuppat, tekst-TV-uppat, TV-kkoortuuppat, kiffaanngissuseqarluni, nammineersinnaassuseqarluni, arlaannaanulluunniit pituttorsimanngitsumik, taavalu nammineq siulersuisoqarluni pisortaqarluni, upperisarsiornermut, aningaasarsiornermut, naalakkersuinikkulluunniit arlaannaanulluunniit pituttorsimanngitsumik tusagassaqartitsiveqarnissaq pisariaqarluinnarpoq aamma nunatsinni. Taamaattumik KNR TV soorlu imaluunniit KNR-i nammineerluni illuuteqartariaqaraluarpoq, nammineq aqussinnaasaminik tusagassiortitsiveqarluni arlaannaanulluunniit pituttorsimanngitsumik. Taava tusagassiortut nammineersinnaassuseqartut, qulaajaasinnaasut taavalu takunnissinnaalluartut nunatsinni naalakkersuinik pissutsinik arlaannik pituttorsimanik tusagassiisinnaasut. Politikerit qulaaninngaanniit tusagassiuutitigut taamannak aalajangersaasarniarnera sooruna ajornartorsiutaasoq? Nunani tamalaani sumiluunniit kiffaanngissuseqarluni tusagassiorsinnaaneq demokrati imaluunniit kikkut tamarmik oqartussaaqataanerannut tunngavileeqataalluinnartuuvoq. Tusagassiorfiit tassaapput naalakkersuinikkuinnaanngitsut kisianni aamma innuttaasut atugarissarititaannik inuutissarsiornikkut timersornikkut sukkulluunniit tamatigut qulaajaasut paasissutissiisut, inuiaqatigiinnut attuumassutilinnik ingerlatitseqqittut tusarnaagassiillutik, isiginnaagassiillutik, imaluunniit atuagassiillutik. Taakkua pinngitsooratik nammineersinnaassuseqarlutik, qulaaniit aqunneqaratik, kiffaanngissuseqarlutik, suut tusagassiarerusunnerlugit aalajangertartussaavaat. Taamaammat tassaniippoq nammineersinnaassuseqarnissaa. Politikerit KNR tusagassiuutinik innuttaasunik kiffartuussisussatut kisermaassivoq. Imaluunniit kisimiilluni isumaqatigiissuteqarpoq. Killeqanngivillumi oqartussaaffittut atorniarlugu aalajangiuppaat. Taava tamanna innuttaasunut qanoq sunniuteqarsinnaava? Innuttaasut nammineerlutik, soorunami tusagassiorfiit suulluunniit, aviisiuppata imaluunniit immikkoortortaqarfiuppata isiginnaarusukkunikkit, tusarnaarusukkunikkit toqqarsinnaavaat. Kisianni innuttaasut aamma nammineerlutik malugisinnaasariaqarpaat tusagassiorfik pituttorsimanersoq, illuinnaasiornersoq imaluunniit tamakkiisumik kikkut tamarmik soqutigisaannik tusagassiornersoq. Taamaattumik taamatut soorlu aqutsisumik imaluunniit sunniviginiarneqartumik taava tusagassiorneq illuinnaasiulissagami. Taavalu illuatungaannaani tusagaqartalerlutik tamanna inuiannut kikkunnulluunniit peqqinnanngilaq. Aksel Jeremiassen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Uattaaq qujanaq. USA-p Korea Avannarliullu akornanni silaannaq najummatsisimanartorsiorfiuleruttortoq Korea Avannarlermi innuttaasut tusagassiuutinut nalinginnaasumik oqaaseqarumasanngitsut USA-mi præsidentip Donald Trumpip ulluni hunnorujunngulersuni præsidentiusimanera oqaaseqarfigissallugu illoqarfiit pingaarnersaanni Pyongyangimi innuttaasut tunuarsimaarfiginngilaat. Trumpi præsidentinngormalli ullut hundrediunngulerput. Soqutiginngilarput kina præsidentiunersoq. Apeqqutaaginnarporli Korea Avannarlermut sakkortuumik politikkeqarnertik ingerlatiinnarniarneraat. Aammalu nunatta ingerlalluaqqilernissaanut ikiuukkusunnersut. 행동을 하는가 하는 데 있습니다. USA-llumi aamma Korea Avannarliup akornanni akerleriittoqarnera piffissaq kingulleq ajorseriarsimasoq innuttaasunut neriuuteqalersitsinngilaq. 우리 공화국을 압살하려는 미국의 야망은 언제나 변함이 없었으나 Amerika allanngunngisaannarpoq, nunarput tatisimaniartuaannarpaa, Trumpilu præsidentiutillugu ajorneruliinnassaaq. Afrikami Kenyami bussi lastbiililu apormata inuit 27 ajunaartut politiit nalunaarutigaat. Aporneq pivoq illoqarfiup Mombasap Nairobillu akornanni. Kulingana na safari yetu, tumeanza tu mzuri. Angalanerput aallartilluarpoq, Makindu qanilligatsigu iterpunga bussit aquttup aqussinnaajunnaarsimagai, lastbiilimullu aporpugut. Bussi ilaaffigisarput marloriarluni oqqooqaaq assakattarpoq. Tamatumalu kingorna eqqaamasaaruppunga. Qanorluunniit aseqqukunit peerneqarsimanerlunga naluara. Kenyami aqqusinermi angallannermi ajutoornerit peqqutigalugit inuit 3000 missaat ukiumut ajunaartarput. Naallu ajutoornerit ikilisinniarlugit politiit ukiuni kingullerni immikkut iliuuseqaraluartut ajutoortarnerit amerliartorsimapput. Nunani allaniit nunatsinnut uteqqissaagut. Kommunimut qinersinissaq sioqqullugu Inuit Ataqatigiit siulittaasuata nalunaarutigaa IA-p borgmesteriutitassaat marloqiusamik qinigaaffeqaratillu saniatigut suliffeqassanngitsut. Taamaakkaluartoq Ane Hansen borgmesterinngortussanngoraluarluni tassa Qaasuitsup Kujallermi ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliani siulittaasuulersussanngoraluarluni Inatsisartuni suli ilaasortaavoq. Ane Hansen kommunalbestyrelsimut qinersisoqarnerata kingorna Qaasuitsup Kujallermi ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami siulittaasunngorpoq borgmesterinngortussanngorlunilu. Taamaattorli Inatsisartut allaffeqarfiini suli takussaavoq, sulimi tamaani ilaasortaavoq. Siulittaasumili piumasaqaataa malinneqarpaa. Malinneqarpoq. Tassa una erseqqissaatigissuara ukiup naanissaanut suli Qaasuitsup Kommuniata borgmesteriummat taavalu aatsaat januaarip aallaqqaataani 2018-iminngaanniit kommunalbestyrelsimi nutaaq kommunillu taakku marlunngortussat aatsaat atuutilertussaammata. Ane Hansen ikaarsaariarnermi ataatsimiititaliap siulittaasuatut kommunip nutaap pilersinnissaanut eqqissisimaarnissaminut tunngavissaqarpallaanngilaq. Tassa suliassagut suunersut paasilluaqqissaarnikuuagut aamma taamaammat taanna pissutigalugu pilersaarusiagut annertuut ingerlatereernikuullutigit. Tassa ukiup naanissaanut ikaarsaariarnermi ataatsimiititaliaassussaavugut illuatungereerluta. Ane Hansenip ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami siulittaasuujutigaluni Inatsisartuni sulinera Inuit Ataqatigiit siulittaasuata Sara Olsvigip piumasaqaatiminut eqquutsitsinnginnertut isiginngilaa. Suli borgmesterinngunngilaq, Qaasuitsup Kommunia borgmestereqarpoq, borgmesteriusussaasumik aamma ukioq naallugu. Taavalu aamma isumaqarpunga pingaaruteqartoq oqaatigissallugu, ikaarsaariarnissamut ataatsimiititaliaq suliluunniit ilertitinngillat, inissititinngillat, tamannalu pereerpat paasilluarsinnaavara aatsaat Ane Hansenip qinigaaffiup aappaani tunuarnissani suliarilissagaa. Ane Hansenip ukioq nutaaq aallartippat borgmesterinngoruni Inatsisartuni ilaasortaaffimmini tunuarniarluni oqaatigaa. Allarluinnarmut saassaagut. Google Earth This Is My Home Holmimik taallugu nutaaliorpoq. Taamaalilluni Igalikumi angerlarsimaffiit ilaat Malene Egedekkut angerlarsimaffiat nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit pulaarneqarsinnaanngorpoq. Nunarsuarmilu angerlarsimaffiit nunani avinngarusimasuniittunit siullermik tallimat qanoq isikkoqarnersut taamaalilluni paasisassarsiorfigineqarsinnaalerput, atagu pulaalaariarta. Qarasaasiakkut Google Earth iserfigalugu Igalikumukarpugut. Aajuna Malene Egedekkut uinilu illuat aappaluttoq iserfigilerparput. Nunatsinni angerlarsimaffippassuit assigalugit sofaqarpoq, nerriviaqarpoq, fjernsyneqarpoq, ICA-mi qalipakkanik assilialiat, Skavimi atuakkat ilaallu ilanngullugit. Illoqarpugut allatulli najugaqarpugut pequteqarlutalu, fjernsyneqarlutalu. Tassa isumaqarpunga ilikkarnarpoq inuiaqatigiit allat aamma qanoq inuuneqarnersoq. Google Earth angalaarami. Malene Egedekkut Igalikumi savaateqarnermik ingerlataqarput. Uanga tassani nuuppunga 1984-imi. Uiga inunngornikuuvoq illumut tassani. Tassani najugaqaannaavinnikuuvoq inuuninnaallugu. Nunami avinngarusimasumi tallimani soorlu Nepalimi, Afrikami, Canadami naggueqatitta Jordanimilu angerlarsimaffik Igalikumi Malene Egedekkut illuat assigalugu aamma pulaarneqarsinnaapput. Ilami alutornaqaaq. Alutornaqaaq. Siullermik aamma nassuikkamiuk lænke takusaqqullugu kalasseqattaarlunga takusarneq supileraluaqigakku. Aataanna taanna ilikkarakku iserfigivara. Nunatsinni takornariartitseqatigiiffik Visit Greenland Igalikumi angerlarsimaffiup takusassiarineqarneranut suleqataasimavoq. Googlemik suleqateqarnitsigut siullerpaat ilaanniilluta nunatsinneersumik aamma Google Earthikkut takuniagassaqalerpoq. Tamatuma nunatsinnut soqutiginninneq annertunerulersissavaa alutornartumillu aamma nunarput oqaluttuarineqarpoq. Visit Greenlandip direktøria Anders Stenbakken oqarpoq. Malene Egede aamma taamak isumaqarpoq. Neriuppunga. Ja, Igalikkut aamma turisteqarfissuugami taava uagut aamma turistilerilaartarluta. Neriuppunga iluaqutigilaarsinnaassallugu. Igaliku aamma qallunaatsiaqarfiusimasutut nunani tamalaani ilisarisimaneqarlualersimavoq. Igalikkut aamma qallunaatsiaqarfikkuugami ilimagivara turisterpakulu taanna takusarniarlugu takkuttassasi. Malenakkullu ulluinnarni qanoq inuuneqarnersut aamma marserneqarsinnaavoq. Aamma saneraaniipput, unikkaat soorlu qanoq inuuneqarnerluta, kikkuunerluta, soorlu qimmigut aamma ilaapput tassani unikkaavani. Taava inuiaqatigiit allat aamma takusinnaavaat savaatillu Kalaallit Nunaanni qanoq inuuneqarnersut. Alutornat. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut. Silassaq aqagu qanoq issanersoq silassamik ilimasaarut saqqummiunneqariarpat takusinnaavat, unnussiorluarisi.